Janjimu ajaib. Menyadi dalam Kristus tambah rita kita puji Tuhan. Haleluya. Sebedau kita deka muji Tuhan pada kita ba Mazmur 37 ayat 24. Begitu ku munyi iya, taja pen kitai tersangkut tang kitai enda rebah laban Tuhan deka megai jari kitai. Amen. Sama tempat jari kita bagi tu. Lalu ada lembau. Lalu kita sama-sama ngangkat ke jari. Angkat ke jari kita, tempap ke jari kita, ngau nyawa kita. Kita deka gempuru baru ke pagi tu. Tegal deka muji Tuhan. Sekali lagi sama-sama kita main kita. Gempuru baru deka muji. Deka muji Tuhan. Kita bertemu baru. Saum setuju. Utai mana? Utai mana deka nyadi diberi Tuhan ke kita gempuru baru deka muji Tuhan. Deka muji sekali dah kita gempuru baru. Kita gempuru baru. Deka muji Tuhan. Kita bertemu baru. Saum setuju. Utai mana deka nyadi diberi Tuhan ke kita. Kita gempuru baru. Deka muji Tuhan. Dini dinur, dini dini endur muji Ia. Lebih ingat muji Ia. Berkata si peminta kedua. Kebesaran Tuhan Tuhan, puji tinggi nama Ia. Yesus me beri penghidup ke rumah. Sekali dah, kita gempur baru, kita gempur baru. Kita puji Tuhan, kita bertemu baru. Saum setuju. Utai mana deka nyadi diberi Tuhan ke kita. Kita gempur baru. Deka muji Tuhan dini dini dur, dini dini endur muji Ia. Lebih maningat muji Ia. Baca si pemberi dunia kedua. Mesah kebesaran Tuhan Tuhan, puji tinggi nama Ia. Jesus me beri penghidup sekali dah. Dini dini dur muji Ia. Dini dini endur muji Ia. Lebih ingat muji Ia. Bakat hasil pengrindu yang kedua. Kemesahan Tuhan Tuhan, puji tinggi nama Ia. Jesus me beri penghidup kedua. Kemesai, kemesai Tuhan Tuhan, puji tinggi nama Ia. Jesus me beri penghidup kedua. Jesus me. Shalom, selamat betemu ba hari Minggu iya nya hari 14 hari bulan 2 2021. Nyadi ditu kitai ka belabuh semayang. Nyadi peda kitai ba atur semayang kitai ke pagi tu iya nya ba kandau semayang kitai. Aram kitai nyediaka ati diri dulu. Aram kitai besampi. Kangau semaya kitai diambi ari Masmur 119 ayat 33 datai ke 37, inya kita baka selama nimbau ku ngena ayat ke bechelak chelum nya tauka iya ke nangkanka nya beketu ke munyi nya. Ajar meh aku, O Tuhan, reti adat Nuan, lalu aku deka ngasika adat nya datai ke ujung. Asuh aku mereti ngambika aku ngasika adat Nuan lalu nitihka iya pengabis ati aku. Iring aku nitihka pesan Nuan laban aku rinduka iya. Asuh ati aku inginka adat Nuan, ukai inginka pengaya. Anang ngasuh mata aku merening ngagai utai ti ngasuh aku sumbung, lalu awakka aku idup nitihka jalai Nuan. Ditu timpuh kitai deka nyebut sampi ngaku diri bepenyalah seretai kitai. Allah Taala ti Apai kami, Nuan udah ngaga kami tegal pengerindu Nuan aba kami. Nuan udah ngibun kami ngelama tu tegal pengerindu Nuan aba kami. Tegal pengerindu nya, Nuan ka ngasuh kami pemadu badas. Kami ke baruh ati ngatur diri empai rindu ke Nuan, enggau pengambis ati kami, enggau pengambis semengat kami, enggau pengambis penemu kami, enggau pengambis penau kami. Kami empai rindu ke diri sama diri, baka Tuhan Jesus rindu ke kami. Pengidup Nuan endang alam semengat kami, tang penyai ati kami ke selalu nekat ke kereja Nuan. Kami suah ngelaban ke roh Nuan, kami suah enda ingat ke ajar Nuan. Kami minta ampun Nuan tegal chara pendiau kami ke udah. Kami minta saup Nuan ngubahka chara pendiau kami kemaya tu. Lalu kami minta Nuan ulih Roh Nuan merintahka chara pendiau kami kenyau hari tu. Awakka Nuan netapka mulia enggau pengelurus Nuan alam ati kami, alam ati sampal mensia mega. Ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Diatu timpuh kitai deka sampi dalam ati diri empu. Jadi aram kitai datai ngagai Tuhan mai sampi enggau semua utai ke guna kitai ke agi ke pemerat ke bisi dituntung kitai. Aram kitai mai iya dalam sampi berandau enggau Tuhan pagi tu. Aram kitai besampi. Seruran besedia, lalu awakka lampu kita seruran nyadi belama, baka orang gaji ke nganti tuan iya, nganti tuan sida pulai ari gawai tikah, ngambika sida ulih muka pintu ke iya lebuh iya datai lalu nukung pintu. Beberekat meh orang gaji ke ditemu tuan iya. Sida enda tinduk lebuh iya datai. Tu sertai kitai nyebut sampi ke daja Tuhan Jesus sertai kitai. Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan, di menua tu baka dalam serega. Beri meh kami sehari tu emas pemakai kami, ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang salah enggau kami. Anang mai kami ngagai penguji, telepas kami ari penyai. Laban ngaku perintah enggau kuasa enggau mulia datai belama iya. Amin. Diatu timpuh kitai deka bacha betimbal. Nyadi bacha betimbal kitai pagi tu nya diambi ari Masmur 147 ayat 1 datai ke ayat 14. Muji Allah Taala ti pemadu bekuasa. Nyadi baka selama kita deka nimbal ku ngena garis nya tauka ayat ke nangkan ke nya. Baka tu ke munyi iya. Puji Tuhan laban kita kitai endang patut belagu muji Allah Taala kitai, laban Iya endang kasih lalu kitai patut belagu muji Iya. Tuhan nirika Jerusalem baru, Iya mai orang ke udah dibuai pulai baru ngagai menua bukai. Iya ngeraika orang ke tusah ati lalu malut telih sida. Iya ngeretak mayuh bintang lalu meri nama ngagai tiap iti bintang nya. Tuhan kitai endang besai sereta bekuasa. Penalam temu Iya endang enda ulih disukat. Iya ngangkatka orang ke baruh ati, tang ngempaska orang ke jai ngagai tanah. Belagu muji Tuhan, tebah meh berikan ke Allah Taala kitai. Iya ngachau mua ai di langit, Iya meri ai ujan ngagai tanah lalu ngasuh rumput tumbuh ba sebelah bukit. Iya meri pemakai ngagai jelu lalu nupi burung kak ti agi mit lebuh sida ngangau. Tuhan ukai lelaki ti muda ti kering tauka rindu sesadu ti berani. Tang rindu ke orang ke ngusa ati iya, orang ke manggai ke diri ba pengidup ti meruan belama iya. Puji meh Tuhan, O Jerusalem, puji meh Allah Taala kitai, O Sion. Iya ngasuh semua pintu nuan tegap, Iya merekatka bala anak nuan. Iya nyaga garis entara menua nuan enggau rukun lalu ngasuh kitai kenyang makai enggau ti pemadu manah. Beri mulia ka Apai, beri ka Anak enggau Roh Al-Kudus, biar diberi dunya mula iya, biar diberi ke maya tu, biar belama. Amin. Amin. Diatu setai kitai besaksi ke jaku pengarap kitai orang Kristian setai kitai. Aku arap ke Allah Taala, Apai ti Pemadu Kuasa, ngaga langit enggau menua. Aku arap ke Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, Tuhan kitai, ke dikandung ulih kuasa Roh Kudus lalu diadaka Maria Dara Suci. Iya merinsa ngayang Pontius Pilatus, iya diregang lalu parai lalu ditumbak. Lalu tiga hari iya mega pulai idup baru, iya niki ke serega, duduk sepiak kanan Allah Taala, Apai ti Pemadu Kuasa. Hari nyin deka datai baru, ke ngadu chara mensia, orang ke agi idup enggau orang ke udah parai. Aku arap ke Roh Kudus, ke siti bala Kristian ti kudus, ke sebelah dunya, ke sekaban semua orang ti kudus, pengampun penyalah, pengangkat tubuh orang mati, ke idup meruan. Amin. Diatu timpuh kitai deka ninga ari bacha Bup Kudus iya nya dibacha oleh menyadi kitai. Shalom, selamat pagi bala menyadi dalam Tuhan Jesus. Ditu kitai deka ninga bacha Bup Kudus kitai ke pagi tu. Nyadi bacha Bup Kudus kitai ke pagi tu diambi ari Mark bagi semilan. Mark bagi semilan ayat dua datai ke semilan. Aku ngerang baru. Mark bagi semilan ayat dua datai ke semilan. Berubah gamal. Baka tu bunyi iya. Ayat kedua. Enam hari udah bekau nya Jesus ngemai Peter, James enggau John lalu nguluka sida niki ngagai bukit sigi ti tinggi. Kediri sida aja, sida lalu meda gamal iya berubah lalu gari iya bebai. bebali bekerinching burak, burak agi ari ti ulih dibasu mensia di dunya tu. Sida udah sida lalu tepedaka Elijah seduai Moses, lalu pengari lalu bejaku enggau Jesus. Peter lalu bejaku ngagai Jesus, Pengajar, manah kitai diau ditu. Awakka kami ngaga tiga buah langkau, sebuah ke nuan, sebuah ke Moses, lalu sebuah ke Elijah. Peter enda nemu utai ti dipatut disebut iya, laban sida bala takut. Sida remang lalu ngelindung sida, lalu nyawa bisi didinga bejaku ari dalam remang nya, Tu anak ke disayauka Aku. Pending ke iya. Sida lalu malik kiba kanan, tang sida nadai meda orang bukai semina Jesus aja. Ayat kepenudi ba ayat kesembilan. Lebuh sida nurun ari bukit nya, Jesus lalu enda nyanggi sida madah ngagai orang utai ti udah dipeda sida, nyentuk ngagai maya Anak Mensia udah angkat ari mati. Au, enda jaku Tuhan, Tuhan mekat ke semua kita ti ninga ke bejaku kudus kitai ke pagi tu. Selamat pagi bala menyadi dalam nama Jesus Kristus. Okay, aku ka macha jaku pemadah gerija kitai ke minggu tu. Kesatu, ngari ke komiti gerija meri selamat pagi sereta meri terima kasih ngagai semua bala kitai ke bisi ke udah meda live streaming kitai ke pagi tu ari gerija Sibu Jaya. Kitai agi alam timpuh mindah betagang PKP. Nya alai gerija agi bedau dibuka endur besemayang baka ke ngelama tu. Gerija deka dibuka nitihka atur ti dikemendarka ari perintah. Ketiga, meri terima kasih ke bala menyadi ke bisi nyaup ngintu pengawa semayang ke pagi tu. Tuhan merekat semua kita. Keempat, pasal aum menua kitai. Aum menua keterubah enda ulih diintu ketegal PKP tu ba hari bulan ke udah di Letak sehari nya, hari bulan deka dipadahka baru ba timpuh deka datai. Barang sapa kita ke deka meri sanggup enggau pemeri ke bukai ke gerija, kita dipinta nyimpan dulu pemeri kita nyentukka gerija kitai dibuka baru. Kita ke meri ngena online bank-in tau nyimpan risit pemeri kita dulu tauka beri ngagai kirum ngagai pemegai wang nya Cikgu. Jabut tauka bala pederi nya jaku pemadah kitai ke minggu tu. Tuhan merekatka semua kitai. Okey tu kitai nimbuh kitai deka besampi tau kitai kitai ngagai Tuhan ke pagi tu tau besampi kitai. Kata Apai kami ke pemadu bekuasa kami beterima kasih kena Tuhan kelebih nuan enggau kami dalam sepanjai minggu tu. Nya alai Tuhan ke pagi tu kami datai deka muji nuan deka nyembah nuan. Awai ke nuan Tuhan enggau kami, kami kasai ke Roh Kudus nuan Tuhan bisi enggau kami dalam sepanjai minggu tu. Nya alai Tuhan keterubah kami tadi besampi bekat ke pengidup kami Tuhan, kelebih agi nembiak gereja nuan ba Sibu Jaya tu taja kami enda ulih datai ke gereja ke pagi tu tang kami nemu nya ketegal penyakit ke enda ulih diseliah kami tu kami ngasai ke nuan Tuhan meri kami pengering pengerai tubuh kami. Nya alai Tuhan. Kami besampi ke nembiak sekula ke deka nunga ke peresa sida dalam SPM enggau STPM Tuhan. Beri sida kering ati Tuhan, beri sida penemu au awak ke nang Tuhan enggau sida maya sida tadi nunga peresa nya. Lalu pia mega awak ke sida tadi berasai ke ngalantang dalam ati sida lebuh sida tadi ngaga peresa nya tadi Tuhan. Tang awak ke nang Tuhan enggau sida. Awak ke nuan Tuhan nyaga ari segi pengerai mega awak kami nemu nya peresa tu nya chukup penting dalam pengidup sida Tuhan dalam dudi hari ila. Nyadi Tuhan awak ke nuan Tuhan mega berekat alai dini endur sida Tuhan kelebih agi sida lebuh nurun lebuh pulai mega Tuhan nuan ngiring sida. Nyadi Tuhan ku besampi ke nembiak nuan. Nya pengulu bungsu nya ke benung sakit awak pengen Tuhan ngerai ke abi uman putung Tuhan dan kami nemu nuan Tuhan sigi bekuasa ari semua utai Tuhan dan kami nemu kami arap nuan Tuhan nyuman ke ari penyakit tu taja iya deka suman dan kami nemu. Iya bisi ngasaika pemedis lebuh iya udah diputung Tuhan. Tang awak kena Tuhan meri pengering mega dalam tubuh iya Tuhan kena ngendak sakit Tuhan tang kami nemu nuan Tuhan sigi enggau iya dalam pengidup iya. Ke bagi berekat ke bini iya mega ke ngintu ke ngiring iya mega Tuhan dalam pengidup iya nuan berekat ke mega. Nya alai Tuhan ku besampi mega iya nya nembiak nuan ke deka nurun praktikal mega Tuhan. Nuan Tuhan awak ke nuan Tuhan ngiring sia ngiring sida lebuh sida tadi nurun maya dini endur sida Tuhan aba endur praktikal sida Tuhan. Tang kami nemu nuan Tuhan awak ke endur nya tadi Tuhan ngasuh sida tadi kering ati pengarap sida. Awak ke nuan Tuhan ngiring sida lebuh sida tadi nurun. Ba endur dituju sida tadi. Awak kana Tuhan dulu agi ari sida. Meresi utai ke deka dituju sida mega Tuhan. Kita bagi berekat dalam pengidup sida, kita bagi sida ke petiga tu awak kana Tuhan beri penemu mega pengelandik dalam sida ngereja pengawa sida. Nyadi Tuhan terima kasih kerana Tuhan sekali agi nengau kami dalam sepanjang minggu tu. Enti kami bisi penyalah tauka dosa kami Tuhan dalam sepanjang seminggu tu, kami minta ampun au ketegal utai nya tadi tang kami nemu iya nya kami sigi bisi pengelemi au utai ke baka tu Tuhan. Tang awak kena Tuhan ngampun kami ari utai ke baka tu awak kami tadi ulih begulai nuan Tuhan. Nya alai Tuhan terima kasih mega awak kena Tuhan berekat ke pengidup kami. Ke sehari tu. Nya alai ku nyerah sampi tu dalam nama Tuhan Jesus ke pengelepas kami. Amin. Nya sampi kami. Nya sampi kami. Dinga kami Tuhan lalu beri berkat. Puji Tuhan ke pun berkat Semua dunya puji ka Iya Bala serga puji Ake Apai Anak Roh Kudus. Amin. Shalom. Selamat pagi bala menyadi dalam nama Jesus Kristus. Nama berita kitai ke minggu tu. Baka Tuhan merekat ke kitai mega, mega kitai kering mansang dalam pengidup enggau pengarap kitai betuai ke Tuhan ba dunya tu. Minggu tu nya minggu pertukaran Tuhan Jesus ke berubah gamang. Bup Kudus kitai dibacha menyadi kitai mesti tayai diambi ari Injil Mark bagi semilan ayat dua datai ke ayat semilan. Tema kitai ke pagi tu nya. Injil kuasa enggau penampak kemuliaan Tuhan. Salam semua, sekali lagi meri selamat pagi ngagai semua kitai. Ba pengidup kitai mensia ba dunya tu nya mayuh kitai genap iku orang tentu deka mujur dalam pengidup sida. Bisi pengawa ke menyana, bisi kereja. Pengaya, pangkat enggau ti bukai mega. Selalu kitai mega kitai meda tauka menilai siko-siko orang nya ari pengawa iya tauka kereja iya bagi nya ba pangkat iya, ba pemujur iya mega tauka ari segi pemisi tauka pengaya orang nya. Nya alai bala menyadi iya nya kitai mensia ngan sigi enggau naka ulih bebendar. Bekereja kena kitai nampung pengidup kitai ba dunya tu. Kena kitai kena kitai ngereja ke pengawa nya kereja kitai ba dunya tu nya alai mayuh pengawa ke patut uhh digaga kitai mega napat tauka ngulihka juluk ati kitai. Genap iku mensia tentu deka mujur dalam pengidup iya lebuh kitai napatka juluk ati kitai. Nya tentu kitai kitai bisi usaha sereta bekuban ngulihka utai nya. Alai lebuh kitai bisi target tauka perampa. Nya alai kitai tentu deka ngulih tauka napatka nya tentu kitai mega bisi pengubanan tauka utai ke dikereja kitai tauka usaha kitai enda nyalah baka sida ke besekula kini sida iya deka pas mujur dalam pelajar ku sida ka nunga ke peresa SPM tauka STPM tauka nama-nama peresa ke bukai mega lalu sida iya tentu belajar deh awak sida iya mujur. Nya mega kitai ke kereja kitai ke gawa mega kitai mega kereja ke bendar mega napat ke ngambi ke kitai ulih napat ke utai ka digaga kitai nya tembu enggau manah mega. Nyadi baka nya mega nya dalam pengidup enggau pengarap kitai mega nyadi orang Kristian lalu kitai mega patut uhh nama nya enggau ati ke andal enggau pengarap kitai mega ngereja pengawa kitai ke Tuhan. Pia mega lebuh kitai meda tauka pengawa ke udah dikereja digaga Jesus Kristus nyelai iya liat ati pia mega iya sabar pia mega iya berani baruh ati lalu gawa bebendar ngereja ke pengawa Allah Taala. Mayuh pekara ke ditapi iya taja pia iya mega nya sigi seruran besampi mega nyalai. Baka nya mega nya kita orang Kristian deh nyalai kita mega nya sigi bisi seruran besampi nyalai ke diatu nya nyamai kita besampi ke pangan diri tauka kitai uhh bekunsi besampi kita ulih uhh menya be. Bekirum ke sampi kitai nya ba group, group deh mayuh group nya dikena kitai peransang pangan diri dalam sampi nya. Lalu ba kitai orang Kristian mega ngemeratka pengawa ke besampi mega ba kitai mega seruran bisi besampi ke diri empu kini, diri empu sebilik enggau orang bukai mega laban Tuhan Jesus empu mega iya ngasuh kitai besampi mega ngaika kitai kena penguji. Pagi tu mega nya kitai meda genteran Bup Kudus kitai ke dambai ari Injil Mark ke bagi semilan ayat dua ti ke semilan madahka Jesus berubah berubah gamal. Nya alai Kristus nya Raja ti bemulia. Nya alai bala menyadi awak kitai nemu Tuhan kitai Jesus Kristus iya iya Raja ti bemulia iya betukar gamal ba minggu tu nya alai gamal iya perenching burak deh nya alai iya berubah gamal. Injil nya kuasa penampak kemuliaan Tuhan Jesus Kristus ke patut ditemu kitai ke nyadi murid iya tauka nyadi ke nembiak iya. Alai Injil nya enda sigi nusi pasal pengawa kereja Tuhan Jesus Kristus ba dunya tu lebuh iya ngereja ke peneka Allah Taala dalam pengidup iya ari pengada iya datai ke pemati enggau pengangkat enggau pemulai iya ngagai serega mega. Nya alai semua utai nya bisi ditusi dalam Injil. Nya lawa kitai orang Kristian mega. Tang sigi arap sereta nerima Injil nya ke ngemai berita manah ngagai pengidup kitai mensia ke udah dikereja, digaga siku mensia sebaka enggau kitai nya Jesus Kristus. Nya alai Tuhan Jesus Kristus mega nya meri mulia mega ngagai genap iku kitai ke nembiak iya, kitai orang Kristian ke tetap ati, ke teguh dalam pengarap kitai baka Jesus mega ke udah dikemuliaka mega ngagai kitai ke arapka Jesus Kristus ke udah nerima Tuhan enggau pengabis ati kitai. Kitai mega deka nyambut mulia ke diberi Tuhan ngagai kitai ba timpuh ti deka datai ba endur Tuhan ke udah ngeretak iya. Jesus berubah gamal sereta dikemuliaka. Kemaya pekara tu nyadi? Nyadi enam hari udah bekau Peter madahka Jesus nya Kristus tauka Messiah. Nyadi ba Mark bagi lapan ayat 29, Tuhan Jesus mai sida tiga. Enggau iya niki ngagai bukit ke tinggi. Iya nya Peter, James enggau John. Atas bukit tu, sida tiga meda Tuhan Jesus berubah gamal beperinching tauka burak, au ngena gari ke burak ke beperinching. Lalu pia mega sida bisi meda nama nya Elijah enggau Moses mega datai bejaku enggau Jesus maya tu. Lebuh Tuhan Jesus ke berubah gamal tu mandang ke endang Anak Allah Taala sereta besaum enggau Allah Taala. Lebuh ayat tujuh madah ke jaku tu jaku ke munyi tu, Tu Anak ke disayau ke aku, pending ke iya. Pia mega nya ba Luke bagi tiga ayat 22 lebuh maya Tuhan Jesus ke dibaptisa, munyi nyawa lalu bejaku ari serega, Nuan Anak ke disayau ke aku, aku rindu ke nuan. Nya alai bala menyadi Allah nama Jesus Kristus nya alai kita lebuh kita meda tauka kita ninga Allah Taala empu madahka Jesus nya anak ke disayau ke dikerinduka iya. Tang nama kebuah iya sanggup tauka sampai meri Tuhan Jesus nya mati ketegal dosa kitai. Nya alai nya pengawa kereja ke digaga Allah Taala tauka pengasih Allah Taala. Ke nyata, ke besai, ke udah dipandangka Iya ngagai genap iku kitai mensia kena Iya ngampun dosa kitai. Laban nadai chara bukai, nadai jalai bukai semina nengah anak tunggal Iya ke nadai penyalah, nengah anak tunggal Iya ke sigi beresi, sigi tuchi aja ke ulih ngelepaska mensia ari dosa enggau penyalah kitai. Nyadi bisi tiga bengkah ke pekara ke nyadi alam pengelama timpuh enam hari ngagai Tuhan Jesus ke berubah gamal nya. Kesatu, nya Peter ngelala Jesus nya Kristus ke dikirumka Allah Taala kena nyelamatka dunya. Kedua, Jesus bejaku madahka diri pasal pemerinsa enggau pemati ke deka ditengah iya, deka ditapi iya ba timpuh ti ka datai. Ketiga, nya alai iya minta bala murid iya enda nyangkal diri deh. Nya alai nya utai ke nyadi ba timpuh ala enam hari nya deh sebedau Tuhan Jesus mansang ngagai menua Jerusalem. Nya alai bulih nyudik lalu nama Jesus Kristus. Nya alai awakka kitai orang Kristian mega patut ngelala Jesus nya dalam pengidup kitai. Baka Peter mega ke udah nemu ngaku Jesus nya Kristus mega awakka kitai ngaku Tuhan Jesus nya dalam pengidup kitai sebagai Juruselamat, Pengelepas tauka Penebus kitai mensia ari dosa ke dikirumka Allah Taala kena nyelamatka kitai, kena nyelamatka dunya tu mega awakka kitai nemu pengerindu Tuhan nya sigi nyata bendar. Pia mega nya Tuhan Jesus mega lebuh iya madahka pengawa ke mang dikereja digaga iya ti iya nemu utai nya enda sigi enda sigi ngenusahka iya deh tauka ngemediska iya ke bagi iya nya iya deka mati tang Tuhan mega iya enda mantu ati ngereja pengawa ngereja ke peneka Allah Taala dalam pengidup iya. Selalu kitai meda tu kitai orang Kristian deh kadang-kadang ba timpuh kitai ke nunga pemang penguji dalam pengidup kitai deh dia kitai kadang-kadang kitai ngasai diri empu lemi tauka kitai lebuh kitai besampi nyangka sampi kitai bedau. Disawa Tuhan kini dia kitai ngasaika diri empu nama nya bisi utai pemang dia kadang mega kitai mayuh orang Kristen mega ngelengkaka jalai pengarap sida. Lalu ditu kitai meda deh lebuh Tuhan Jesus nunga ke pemerinsa deh ba ke mega nyadi teladan kitai kena kitai ngering diri empu mega ba kitai ngesan regang kitai genap hari nitihka Tuhan Jesus mega. Ba ke pengidup kitai bisi reti ke nyadi orang Kristen ke bendar. Ke nitihka Jesus Kristus ba dunya tu, awak kitai tau disambut, diterima dalam Perintah Tuhan ti ka datai. Nya alai bala menyadi awak kitai mega endang sigi tetap ati mega ngaku Tuhan Jesus nya ke Tuhan enggau Juruselamat kitai bekeni ke dalam keadaan kitai. Anang kitai lebuh kitai dipejal orang tauka lebuh kitai ditekan orang udah kitai madah diri empu enda ngelala Jesus baka Peter deh. Awak kitai orang Kristian ngaku Tuhan nya. Sebagai Tuhan enggau Juruselamat kitai, alam apa keadaan pun tauka pengidup kitai, pia ke kitai nya tusah tauka senang, kitai enda sigi ngaku Iya Tuhan enggau Juruselamat kitai. Penaluk kesetiaan nyadi pemela Tuhan. Nyelai lebuh kitai meda pengawa ke dikereja Tuhan Jesus. Tuhan Jesus Iya taluk, setia, pia mega Iya ngereja enggau ati ke baruh mega. Pengawa Allah Taala lebuh Tuhan udah ngirumka iya ke dunya tu. Tegal nya, tegal nya iya ditinggi sereta dikemuliaka. Sanggup natka pemerinsa sereta mati deka regang tegal nyelamat tauka ngampunka dosa kitai mensia. Alai kitai mensia sigi nulih ngerejaka nya, pia mega kitai nulih mayar rega nya. Tang kitai semina ti ngaku nerima iya ke Tuhan enggau Juruselamat dalam pengidup kitai secara peribadi. Siku Nabi Elijah mega dikena Tuhan mandangka kuasa iya nurunka api ari langit lalu nganguska piring enggau piring kayu enggau batu nya, ngasuh tanah dia angat lalu ngerangkaika ai ti dalam parit nya ba Satu Raja bagi 18 ayat 38. Nya alai lebuh Nabi Elijah betunga enggau 450 iku bala Nabi Baal deh nya alai iya semina siku aja nabi Tuhan te Letala. Nya alai sida iya dia bechabang. Enti Tuhan Letala nya meh bekuasa, Tuhan deka ngangus ke utai nya tadi. Tang enti Tuhan dia enda bekuasa, iya enda ulih. Nya alai nabi Elijah iya besampi enggau pengarap. Nya alai iya minta Tuhan Letala ke bekuasa uhh ngereja utai ke dipinta iya. Nya alai utai nya nyadi da kitai meda nya Tuhan te Letala kitai endang sigi Allah Taala ke bekuasa ke selalu nyaup kitai lebuh kitai beguna ke Iya. Nya alai bala menyadi anang kakang, anang lemau datai ngagai Tuhan minta utai ke beguna dalam pengidup kitai ba Tuhan. Pia mega ngagai orang Kristian ke udah ngaku sereta nerima Jesus ke Tuhan enggau Juruselamat. Kitai patut taluk enggau setia dalam pejalai pengarap kitai sereta ngereja pengawa Tuhan lalu disempulangka enggau meri diri lalu sedia deka bekorban ngagai Tuhan. Alai bala menyadi nya mayuh kitai orang Kristian ba dunya tu kadang-kadang kitai semina orang Kristian ke datai besembahyang pia aja, orang Kristian ke datai gerija ngagai gerija aja tauka besampi aja. Tang Tuhan deka ke kitai mega lebih agi ari nya deh dalam pengidup kitai dalam pengawa kitai kena kitai ngemuliaka nama Tuhan. Awakka kitai nemu minggu tu nya Tuhan kitai dikemuliaka nya alai. Kitai orang Kristian meri diri empu dalam penyerah kitai ke Tuhan baik nya ari segi timpuh tauka jam kitai baik nya ari segi masa kitai tauka ari segi ekonomi tauka utai bukai mega ke ulih diberi kitai ngagai Tuhan selagi bisi masa kesempatan dikena kitai melayani Tuhan tauka kitai mega ngereja ke pengawa Tuhan ngemuliaka nama Tuhan dalam pengidup kitai mega. Ti mega awakka kitai mega bekorban utai ke dikena kitai ngereja ke peneka Tuhan ba dunya tu. Sulia kitai ba pengawa sembahyang, sulia kitai selalu tampak agi kitai ngandalka pediri selalu besampika kitai tang bisi kena kitai nembiak gerija besampika ke pediri mega. Lalu kitai bela besampika pangan diri laban tu pengawa ke manah ke patut dikereja kitai ke nyadi nembiak. Tuhan. Pia mega nya Tuhan deka merekat ke genap iko orang ke tetap ati ngasi sereta ngemuliaka nama Iya. Ila nya upah kitai ke ngerejaka pengawa Tuhan. Berekat Tuhan nang sigi datai ba pengidup kitai tang nitihka dibeguna siko-siko kitai. Nyangka berekat nya enda ditemu enda nyata tang Tuhan sigi ngiring ngintu genap iko kitai ke nembiak Iya. Pia mega nya bala menyadi sebagai orang Kristian. Ke mansang dalam pengarap kitai patut nyikap diri nyedia napi penguji mega. Tuhan Jesus Kristus empu diuji sebedau iya ngemunka pengawa iya ke nyadi Juruselamat. Perati ba Injil Luke bagi empat ayat empat ayat satu datai ke ayat 13. Nyadi iya diuji Sitan lebuh iya nadai nadai makai dalam pengelama 40 hari 40 malam. Iya diuji Sitan ngan tiga bengkah penguji mega. Tuhan Jesus iya menang. Dalam penguji, pia mega iya lalu dikemendarka ngereja pengawa mai berita manah ke datai ari serega. Kitai mensia mega bisi penguji dalam pengidup kitai siko-siko. Semina chara penguji kitai diuji ke enda sebaka. Alai tang taja pia ba kitai mega napi nulih ngelarika diri empu ari penguji kitai patut nengah iya minta saup tauka nyikap diri empu ngena senjata ke bulih Tuhan ngagai kitai. Nguji nya mega kena nentu ngabas pengarap kitai betuai ke Tuhan sekalika pengarap kitai betul amat kering tauka kitai lemi dikena kitai ngelepaska diri empu ari kuasa pemetang mega lalu kitai menang dalam penguji Tuhan mega deka merekatka genap iku kitai mega. Penguji nya mega deka ngasuh kitai mansang sereta kering agi dalam pengarap kitai lebuh kitai menang ngelaban iya. Ngambika kitai bisi kualiti nyadi orang Kristian ke arapka Tuhan sereta ngemuliaka nama Tuhan lalu nyadi saksi ti meritaka nama Iya. Nya alai bala menyadi, awakka kitai tu mega nyadi orang Kristian ke bisi rega diri dalam Tuhan. Awakka kitai mega nyadi orang Kristian ke bisi kualiti mega ba pengidup kitai. Awakka kitai tu nyadi orang Kristian ke bebuah mega. Lalu nya juluk ati Tuhan ba pengidup siku-siku kitai. Awak kitai mega nyadi saksi ti ngemuliaka nama Allah Taala, bekunsi ke jaku Tuhan, merita ke Injil Iya mega. Awak kitai awak kitai nemu mega orang Kristian nang sigi betanggungjawab dalam pengawa merita ke nama Allah Taala. Nyadi bala menyadi ke penudi iya nya awak ke kitai orang Kristian mega patut mansang tuai dalam pengarap ke mai pengubah ba pengidup kitai ke nyadi orang Kristian. Mansang nengah jaku Tuhan. Alai kitai ditu nyamai Bup Kudus bisi dalam telefon bisi Bup Kudus ke enda nya mega nyadi bisi mega didinga kitai tauka dibacha kitai mega tiap hari ida nyadi kitai sigi beguna ke jaku Tuhan laban Tuhan Jesus iya madah ngagai kitai kitai mensia ukai beridup enggau pemakai tauka ruti aja tang beridup enggau jaku Tuhan ba Matiu 4 ayat 4. Pia mega nya kitai patut ngatur. Jam semayang ke diri empu nyelai Tuhan Jesus mega iya beguna timpuh iya kediri iya besampi mega. Nyelai kita mega patut ngatur jam kitai besampi semayang ke diri empu ngagai Tuhan tauka begulai mega enggau sebilik kitai enggau. Orang bukai mega ngagai kita patut ngatur jam alai kita besemaya bukan semina hari minggu tauka semina maya hari Easter, Krismas tauka hari-hari tang Tuhan ka kitai semayang muji nyembah iya enda milih maya tauka alai kitai besemayang ngagai mega. Pia mega munyi ku tadi nya kitai orang Kristian mega patut seruran besampi dalam pengidup kitai. Aba iya kitai dani tinduk deka tinduk, aba iya deka kereja ka makai nya alai tauka nama-nama ba kitai mega seruran ngemeratka pengawa berandau enggau Tuhan nengah sampi. Pia mega ba kitai mega nyadi raban domba ke nemu jaku Tuhan tauka nyadi kaban gerija mega ba kitai mega ngereja tauka kitai nyadi kaban ba gerija nemu utai ke diguna gerija kitai ba ke nya gerija menua siti-siti ba ke gerija menua ba Sibu Jaya setiap Sibu Jaya ba kitai nemu nya lebuh kitai nyadi kaban gerija kitai nemu nama utai ke guna tauka pengelemi pengurang tauka pengelebih ba siti-siti gerija menua mega. Ba kitai bala nyaup orang bukai mega bala kaban bala menyadi kitai ke bukai mega ba gerija. Nya alai ku penudi bendar nya Tuhan deka kitai nyadi saksi ti ngemulia pia. Nya alai bala menyadi nya juluk ati Tuhan ngagai genap iku kitai orang Kristian ngambi kitai ngemulia Allah Taala baka Tuhan Jesus mega dikemuliaka ba minggu tu nya alai iya beperinching mega awakka lebuh kitai ngemuliaka Tuhan, Tuhan mega deka ngemuliaka kitai ngambi kitai nyambut upah ke diberi Tuhan ngagai kitai. Ti ngemulia, ti muji, ti nyembah nama Iya. Baka Tuhan merekat sereta ngintu kitai. Sampi kitai. Tuhan Apai ke Huru Bekuasa ke enda meruan, Tuhan minggu tu nya minggu perubahan, Nuan betukar Tuhan ke beperenching burak. Tuhan kami nemu nya Nuan Tuhan diangkat sereta ditinggika. Alai Tuhan awakka kami mensia sereta muji sereta nyembah. Ngemesaika nama nuan Tuhan, baka puji kami didinga, disambut nuan Tuhan, laban kami nemu kami mensia Tuhan sigi bisi pengelemi pengurang, tang pengasih nuan Tuhan, nuan enggau kami, nuan Tuhan ngelepas sereta nyelamatka kami Tuhan, awakka kami Tuhan mega seruran baruh ati nyembah nuan Tuhan, awakka kami seruran enggau ati ke gaga mega dalam pengidup kami betuaika nuan Tuhan, keringka ati kami Tuhan, awakka melia nuan mega Tuhan dipanchaka nuan gegenap iku. Nembiak nuan Tuhan, raban Kristian ba dunya tu mega Tuhan, baka nya tau ngasuh kami mansang dalam pengidup enggau pengarap kami mega Tuhan, ba kemulia nuan nyereta genap iku kami, mai kami nemu ngelala nuan Tuhan, ke Tuhan enggau Juruselamat kami ke bendar. Terima kasih Apai, terima kasih Jesus, tegal nuan Tuhan udah nyelamatka kami, kami nyerahka sampi tu Allah nama Anak Tunggal nuan Tuhan Jesus Kristus ke pengelepas kami. Amen. Jesus pengelepas kami, dinga kami tu. Anang Tuhan. Sampi kitai nyembah jaku berekat. Kami minta awakka pengasih Jesus Kristus Tuhan kitai enggau pengerindu Allah Taala ke Apai kitai enggau penyembuh kuasa Roh Kudus Iya merengau lalu ngibun ngintu semua kitai. Awakka merekatka genap iku kitai kenyau ari timpuh tu datai ke belama-lama iya. Amen. Kami meremi ba kaki Nuan ngemaruhka diri. Besampi minta ari Nuan selamat ke menua kami. Naka pengasi Nuan Apai tau nyadi nyata. Ditetapka atas kami, awak meh kami tu. Ampun kami, selamat kami, angkat kami, menua kami tu. Terangka enggau penampak kasih Nuan, Dia sampi kami. Lak ke pengasih Nuan Apai tau nyadi nyata. Ditetapka atas kami, awak meh kami tu. Ampun kami, selamat kami, angkat kami, menua kami tu. Terangka enggau penampak kasih Nuan, Dia sambi kami. Ampun kami, selamat kami, angkat kami, menua kami tu. Terangka enggau penampak kasih Nuan, Dia sampi kami. Terangka enggau penampak kasih Nuan, Dinga sampi kami. Dinga sampi.